Tamo wngmani sadi. Mane bo yango kori sini rok phai ang saya do. Sini haimani tangwi lerkha. Hingke tangwi lerwi tongkha hinwi ang thangkha ta. Hingke thangkha hingke borokno chwlano bini saka kasajak nukha lama. Hingke tamni bagwi ang saka kasa hinwi ang hinkha, torch thangkha ta nukha. Torch thangma se borok ano dabogwi haiwi ano se yak ulta khai. Hingke yak ulta khaikha hingke ang ani pino nungkha, o pi phaigiri phaigiri. Ang yok simaliya hingke ani pi thangkha hingke borok ano yakarwi khaprung baikha ta, khareng thangbaikha hachalo. Nini pi khe aphuru boro ba? Ani pi khe iko nok, nogo no. Hingke a gotna wngma khe bo jaga o? Gotna wngma khe lama o. Bo lama? Iko gana o se. Hingke koita rogo wngkhana gotna? 4ta wngkha, wngkha bo 16 o. Hingke nwng aswk chirikhok homa bai nini pi phaikha ta? Pi songkhe nok khwlamo no thulai o mwtai muru tonglai. Hingke bini dai ta o borok yang khalai gira hinwi. Nini bumung tamo? Ha? Rekha Debbarma. Bo parani? Nini para boro? Ani para iko, Barchondro para o. Nwng tabuk tamo nai? Ang no kuno naiya, je o rape khaijak na nyaino naino se swng sida, ang kuno naiya. Ang bo omtwi khaijak hwnkhe ba tei oni borok no omtwi khe khaijak hwnwi jago, bono sasti kisa kha. Sabo saka kasajak bo nwng da? Ang ya. Sabo? Tongo. Abono bahadi. Hingke ang sutini hano thangkha ta. Ang se ano rom phero, rom phero, bukhuk thubai kwla hangkha. Hingke ang samile hangke bo ano tamsuk lekha majang. Ani pi tamsuk lekha nai thango do. Hingke bo nai thangkha bo nugwi rikha ta ano. Bo theka ang ba kha, o khojak khamlasa. Kanjul kunjul sisi khibai khe ani kanjul bebak no borok. Hingke tamni bagwi nwng, bukhuk muthubwi kwlango borok ano. Tamni bagwi nwng chirikhok liya? Sabo? Bukhugo siri muthubjak bai khe siringnai sa, sir. Bai khe ang siringnai hino. 4ta rogo nwng biyang thangmani abo? Sutunya nokhormani chwng chuak nwnglaimani dolno. Hingke sutunya nokhormani ang bo bongno saimaya to sir. Amsa anse bukhuk muthubwi kwla hangkai labar bwkha. Bo thangwi se ang yok su. Hingke kanjul kunjul sisi sibai kha borok. Ano. Nini bukhuk se muthubjak hingke bahai khe nono phai bachiri phaikha, bahai khe saimaya? Bo da? Ang kisa o bai hinwi ringkha ta, ang borok. Akon o bai to hwnani phano nini bukhuk se ri rwjak hingke bahai khe khwnakha bo? Bo da? Bo thangkha do. Tamo twi phaliya hwn thangkha. Sir, majen ani yo kota hingke thangkai bo tamo majen phaliya hwn naio. Thangkha do, ka nuguri kha ta ano sir. Nuguri kha khe bo. Nuguri khe ano phiyok rikha, ang om saimaliya, bo tamjak khaijak ang saimaliya, hingke ang phaikha, bo ano phiyok rikha, bo thangkha se ang yok. Ang kanjul kisi thangbaikha. O chwla rok bai no da nanglaimani? Dol no. O chwla rok bai nanglaio? Norok swkang bairani simi salaijak da nanglaina ni hinwi? Sal rok ni simi. Hingke bahai khe sok phaikha? Oro da, dol kaisa ni phaio. Saboni dol? Bini. Saboni? O phainai rok ni ta dol kaisa ni dol khaini nung lai khe chalai khe. Abono a phainai rok tabuk ya nono rape khaina nainai abo rok bai nwng dol da? Dol ya, ang si, ang bor bai dol kwrwi. Hingke bahai khe sini lai khe ba? Sabo, chalo lai khe, ko lai khe, ang si kunya nogo thangkha ta sa. Nini bung tamo? Basanti. Bo parani? Ukuwa, o Duronto ang hamji thango. Tharani bo ko tongo do, ani chamiri tongo. Saburi tong ta, kaya khuta cha hamji kai tongo jaksi. Bwrwi thangkha, hingke bwrwini saka kha, but rape khlailiya, rape khlailiya, bo. Tamni bagwi bwrwini saka kha? Amhai rape khaini chesta khlai, chesta khlaikha, but bo bini morji twi no haino kuno chwng bini saka khornwi tongo, but bo kuno amhai kuno chip chiri khokya, kuno bo ya, but bini morji twi no bo amhai wngwi tongkha, hingke bui khe tabuk sao rape khlai hwnwi bo bini morji twi no amo tongo. Bwrwi raji se chwla to jibon kuno rape ba bini saka kuno bon kuno touch khaimaya, but amhai. Hingke bwrwi kok rwjak? Bwrwi kok to rwjak ya, but bono swngwi naidi, bini saka kakha chwng, but bo kuno, bo jodi no rape khaijak hingke, a jaga o bo chirikhogwi mano, help khai mano, but bo kuno amhai kuno justice, bo kuno justice khaiya amhai, saka kajagwi tongo, bini morji twi no bo, kuno khaiya. Hingke kebo da phai rom phai nongno? Kebo to phai rom phailiya, but hingke saka se kasajak hingke, bahai khe norok yakarwi rwkha bono? Yang khoroksa bai phaikha. Khoroksa bai phaikha, hingke phaikha, hingke saka kajak, saka kajak bai. Bai khoroksa phaikha, hingke bo bini saka bai phai phuru bo kunu kok sai, kunu kok thaisa man saya bini isa twi. Hingke jephuru Abono bini isa twi se nwng sakao kasai tongo, hingke sabo nuk phaiwi nwng yakar kha abo sai. Iko bai phaikha ta, hingke yakarwi ri kha ta.